Los ojos de tu perro son vitales. Presta atención a cualquier cambio, pues algunos pueden indicar una emergencia grave que requiere atención veterinaria inmediata. Si notas enrojecimiento extremo, secreción purulenta o sanguinolenta, o una opacidad repentina en el ojo, actúa. Un ojo nublado o azulado puede ser glaucoma, una emergencia dolorosa que puede causar ceguera. Estas señales no son para ignorar. Podrían significar dolor intenso o la pérdida permanente de la visión. Ante cualquiera de estos síntomas, contacta a tu veterinario de inmediato. La rapidez es clave para preservar la salud ocular de tu compañero.